Wel, mae yna ddau eidon yn y cylch ar hyn o bryd, a'r Bustach Cyfandirol sydd gyda ni. Rhain yn illodd i dosbarthiadau yn adran y Biff Ifanc i'r Brydiau Cyfandirol, a maen nhw nawr wedi dod nôl i fynd yn erbyn i gilydd ar gyfer Pencampwriaeth Biff Ifanc Cyfandirol, yn dyfe, Caryl? Ie, dyna ni. Yn od iawn, dau eidon o'r Alban sydd gyda ni fan hyn. Eidon coch ac eidon di, fel chi'n gallu gweld, ond dau eidon da iawn. Dau eidon smart dros ben. Ydyn, dau o'r safon di hwnt. Yr Albanwyr wedi dod i'r brig gyda'r Bustach, felly hyd yn hyn yn y Brydiau Cyfandirol. Ydyn, maen nhw wedi. Ac i esbonio i bobl adre be fydd yn digwydd ar ôl y Pencampwriaeth yma nawr, mi fydd enillydd y Brydiau Cynhenid, sef eidon bach di-Cymraeg. Ie, dyna ni, a wedyn ni bydden nhw'n wneud y dosbarth y ffermwyr ifanc, a bydd y tri na yn mynd yn erbyn i gilydd i gael y Pencampwriaeth yr eidonau. A wedyn Pencampwr yr eidonau yn mynd yn erbyn y heffrod i gael y brif Pencampwriaeth y gwartheg ifanc. Ie. Fel na fydd hi'n gweithio. A fel na fydd hi y madro'r dydd yn fe, Pencampwriaethau yn dod ar ôl i gilydd. Ie, bydd hi'n dyrnod prysur iawn heddi. Fydd wir. A pawb yn ysu i ennill. Odyn, pawb eisiau'r garden goch na Caryl, dim chwarae, achos mae ennill fan hyn yn y ffair. I ni'n gweud e bob blwyddyn, ond mae'n ffaith yn dweud, dim ar chwarae bach mae rhywun yn dod o'r ffair neu'r sioe fawr efo garden goch. Na, mae'r safon mor uchel. A dyna ni wedi gwneud penderfyniad yn mynd i'r eidon coch o eiddo teulu'r Dunlops, a penny fyna yn arddangos yr eidon. Rhif 257 wedi mynd â hi yn eidon werth i weld war y teg, yn eidon smart dros ben. Llongyfarchiadau mawr iawn i'r teulu Dunlops sydd wedi wneud mi fydd nawr y gil wobr, yr un oedd yn ail i top boy yn dod fewn. Top boy wedi wneud 360 kilo ac yn eidon smart iawn, a dyma yr eidon oedd yn ail i top boy, sef eidon Geraint Jones o Stradmerig fyna, neu Rocky. Felly pwy sy'n mynd i fynd ar gil wobr, Calir? Yr ddau eidon yma yn edrych yn dda, yn dyn nhw. Bydden ni falle yn tybio yma'r eidon o'r Alban falle eitha hi. Geraint yn neidio o'r glas i gael yr eidon i sefyll yn gywir. Ydy. Jonathan Lyons jyst yn cael un teimlad arall o hwnnw fe. April Fool yw enw'r eidon yma. Rhoi cliw i ni pryd gath ei enni. Wel, falle bod e, diwedd. Mynd nôl nawr i weld yr eidon di arall. Mae'n dipyn o gamp se Geraint yn gallu cipio'r gil wobr. Fydde fe wrth i fod, ond na'r Alban atho hi. 2-4-5 yn mynd ar gil wobr. War y teg nhw, o eiddo Alexander a ble, fi'n credu. Ti'n iawn, ie, ti'n hollol gywir. A llongyfarchiadau mawr iawn, ie, bam bam gan Anderson a Blair. Wedi mynd ar gil wobr. War y teg. Caryl am y tro, diolch i ti. Dim problem, diolch.